Gɔaa bia kɛ mal. Ɛn walɛ go̱o̱rä bä ŋi̱i̱c kɛ rɛw. Kä tin bä ŋi̱eec gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ la duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n a deri profile du deri jɛ monetize kɛ jɛ. So ŋi̱i̱c ɛmɛ wëë kä, you know, dee direct kɛn itin kɔn tin la wëë kä Facebook Live kɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n deri Facebook deri jɛ set up kɛ jɛ, bi yio̱w bi kɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ bi monetize kɛ jɛ, go̱rɛ jɛ nɔ dee jɛ nyuɔ̱thi. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ca ji̱ jak monetization kä kui̱ci jɛ, kä kui̱ci duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dɔ̱ŋ deri lel kɛ jɛ. Kiɛ kui̱ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ca nhɔk ɛn ɣöö dee monetization deri jek. Monetization luɔt kɛ ni ɣöö ji̱n ba ji̱ nhɔk ɛ company, kɛ ɣöö bi yio̱w bi kɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö Facebook mi la wi̱i̱ kä live video ni ciaŋ, and then ɛmɛ derɛ guakä ji̱n ɣöö bi attention du bɛ te gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn go̱o̱rä bi lat kɛ nhiam tin bi check gua̱a̱th ɛmɛni. You know, mɛn nhiam wer kä edit tëë ti go̱o̱rä nɔ bi gɛr kä edit gua̱a̱th ɛmɔ kä profile, mi ci wee kä profile. Kua page wala profile go̱o̱rä nɔ bi wee kä edit, ɛn ɔ gua̱a̱th da̱a̱n ɔ thiee kɛ thurä du mi cä lɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p mɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam, you know, banɛ kul wee kä duɔ̱ɔ̱p rɛwdɛ. Mɛn nhiam go̱o̱rä bi ti tini bi kɛ gɛr. Ɛ tuanyɛ ɛn edit gua̱a̱th ɛmɛ, tëë ti go̱o̱rä bi la lɛt, wer piny, scroll down. Ɛ mi ci scroll down, tëë mi go̱o̱rä bi jɛ bi guic gua̱a̱th ɛmɛni. Mi ca gɔ̱rɛ personal detail, go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi ɛ tuany. Personal detail bi ɛ tuany ko tëë ti go̱o̱rä bi gɛr thi̱n. Ɛnɔnɔ. Personal detail tuanyɛ, mi ci ɛ tuany, cɛ tuany ɛn tämɛ. Mi ciɛ tuany bɛ wee piny. Ɛnɔ bu kɔn wä piny kɛ ɣöö ciɛ tuany kiɛ bi cu nɛn bɔni. Bi nɛn bi nöŋ mi cɔali location. Bi location bi nɛn. Ɛnɔ. Ɛ location cikɛ tämɛ guici gua̱a̱th ɛmɛ location tëë thi̱n ɛ Dubai, United Arab Emirates. Ɛnɔ, te kɔn kɛ hometown gua̱a̱th ɛmɛ. Mi mɔ Dubai. Go̱o̱rɛ jɛ rɛw ti̱ti̱ bikɛ gɛr. Kä ji̱ gua̱a̱th mi kuacä mi ci gɔ̱a̱r thi̱n ɔ dɔ̱ŋ thil mi ci gɔ̱a̱r thi̱n dɔ̱ŋ i̱ päli jɛ ba̱ŋ. Duundɛ wä kɛ Facebook monetization ɛ very important. Mi go̱o̱rɛ jɛ nɔ ba i̱ jak duɔ̱ɔ̱r. Facebook go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä bɛ ŋa̱c ɛn wä ti gua̱a̱th ɛ diɛn kiɛ ti wec ɛ diɛn. Go̱o̱rɛ ɛn wä bi mɛ nhiam bi ɛ gɛr. Bi ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n bi gɛr kɛ jɛ. Location tëë mi cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, edit nɛmɛ, ala pencil ci nɛnɛ, ti pencil da̱ŋ rɔ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ti go̱o̱r kɛn wä bi kɛ gɛr, okay? Go̱o̱r kɛn wä bi kɛ gɛr. But very important thing mɛn ci bi forget jɛnɛ. Go̱o̱r jɛn wä bi date of birth du bi lar jɛ, okay? Then it's up to you bi lar, but a very important, ca ram mi mɔ mi kui̱ run kɛ ca go̱o̱r, ca page dɛ, kiɛ Facebook profile dɛ, ca jɛ bi monetize, especially profile, ca bi monetize. Go̱o̱r jɛn wä nɔ bi keep in mind. Ɛ wanɛ kä mɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Wër kä jɛn location ɛ nhiam tuanyɛ ɛn ɛmɛn mi cɛ lɛl pencil ɛn pencil edit. Ɛ mi ci tuanyɛ ɛn ɛmɛ bɛ ji̱ naŋ kä editing part. You know, alo deri dun deri lɛl di. Ɛ deri edit. Okay? Ciɛ tämɛ, ɛ mi ciɛ tuany, inɛn bi nɛmɛ bɛ ben. So nɛmɛ bi cuth. Bi dhɔru mi ti thi̱n la your current city mi ti thi̱n. Then bi la rɛc. Mi go̱o̱r mɔ deri la rɛc, la ji̱n, bi ɛ gɔ̱a̱r rɛc. Ku teni ji̱n kä United States, you know, bi la rɛc. You know, ku teni ji̱n kä Netherlands, kiɛ gua̱dan ti thi̱n ɔn, kiɛ Switzerland, okay? Then deri la rɛc. Mi ci la rɛc, then bi nɛmɛ bi tuany. Kiɛ ɛn city mi ti thi̱n ɔn, bi lɛl save mi go̱o̱ri jɛ. Mi ci save bi nyɔk jiɛn bi ben gua̱th mɛ kä cɛ lɛl hometown, bi pencil mɛ bi tuany. Tuanyɛ. Mi ci tuany gua̱th mɛ bi mɛn da̱a̱n go̱o̱ri bi nyɔk mi läth jɛ rɛc. Ala wi̱c da̱a̱n ti thi̱n. Kulɛ la dhɔr, hometown da̱a̱n ti thi̱n, bi nyɔk mi gɔ̱r jɛ rɛc bä gua̱th mɛ. So kɛ kui̱c mɔni, mi ci thuɔ̱k ɛ ci complete, and then bi save, go̱o̱ri jɛ ni wä bi lo̱cni, bi lo̱c jɔk. Mi ci ben gua̱th mɛ, mi ci ben gua̱th mɛ bi ben kä profile nyɔk, okay? Kä profile gua̱th da̱a̱n jiɛn kɔn thi̱n. Tëë mi go̱o̱ri ni wä bi la lät gua̱th mɛ. Okay, 'cause go̱o̱r kɔn ɛn wä ban mɛ ban jɛ ŋa̱c. Okay? Mɛn go̱o̱r bi la lät jɛnɛ. Tuany nɛmɛ. Let me show you. Okay. Tuany mi cɛ lɛlɛ dashboard. Wä kɔn ko ji̱n, ji̱ ram mi mɔ. Mi ci monetization ca ji̱ nhɔk ni wä bi ji̱ kiɛ ka̱n nhɔk. Go̱o̱r jɛn wä bi check up. Tuanyɛ, nɔmɔ tuanyɛ ɛn mi cɛ lɛl dashboard ni, go̱o̱r jɛn wä bi tuany. Tuanyɛ, bɛ ji̱ nöŋ ti̱ti̱. Ti bi nöŋ ti gua̱a̱th mɛ kɛ important kä ji̱, okay? Ti̱ti̱. Go̱o̱r jɛn wä bi kɛ la lät. Kɛ ɣöö di, kɛn ba ji̱ luäk kɛ rɛ tɔ̱ni. Go̱o̱r jɛn wä bi mɛ naan go̱o̱ri bi check, 'cause la ran a check. Okay? Check ɛ ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Ciɛ tɛm right now, mɛn go̱o̱rɛ bi la lät jɛnɛ. Go̱o̱rɛ bi wee kä monetization, bi check mi ji̱n lät jɛ bɔ, kiɛ mi ca ji̱ nhɔk, kiɛ mi ka̱n nhɔk. Ɛ mi ca ji̱ nhɔk yɔ bi nɛn yɔ bɛ te ti bä ro̱diɛn lɛp. Tuanyɛ ɛn ɛmɔ, tuanyɛ monetization. Ɛ mi ciɛ tuany ɛn ɔ bi ti̱ti̱ bikɛ nɛn. Ɛn ɔ tëëkɛ program ti bɛ la̱r i̱ gua̱a̱th ɛmɛni. Program ti ti kɛ program ni tin kɔn tin ca jɛ allow thi̱n. Kua kui̱c, let's say it right now, mi ci nɛmɛ ci nɛn mɛ cɛ lɛl i̱ your program mɛni, nɛmɛni, bi ŋa̱c ɛn ɣöö di kɛ program ni kɔn in ca jɛ allow ɛn ɣöö bi use ti ti. Ciɛ tɛm right now, dee ti ti deri kɛ nɛn, ca allow ko dee ŋu lɛl, dee star dee jɛ use, dee subscription dee jɛ use. You know, a ti tini ɣöö dee jak star kä dee raan dee subscribe kä jɛ la subscription ɛ kɛ yio̱w. Ban mɛ go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ piny gua̱th ɛmɛ tiɛm mi cɛ gɔ̱r piny mi bi nɛn. Mɛ cɛ lɛl gua̱th ɛmɛ not yet eligible. Nɛmɛ go̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c. Not yet eligible ɛmɛ kɛ tin kɔn tin ka̱n ni allow thi̱n. Special nɛmɛ mɛ cɛ lɛl content monetization ɛni. Content monetization ɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ. Kä mi ci nɛn lo̱ tëë kä under your program gua̱th ɛmɛ nhial, lo̱ tëë nhial gua̱th ɛmɛ, lo̱ ca jɛ allow, lo̱ ci nɛn gua̱th ɛmɛ lo̱ tëë thi̱n, ɛmɛ cɛ lɛl i̱ content monetization, mi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ca jɛ lɛl, ca ji̱ nhɔk. Mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n deri set up kɛ jɛ, then bi raan bi dhil cɔl. Kɛ ɣöö ba ji̱ luäk. Kɛ ɣöö mistake wi̱i̱ mëë dɔɔ bɛ la rik ɛlɔ̱ŋ kä jɛ. Mɛ diɛn dɔ̱ŋ go̱r ɛn ɣöö deri la lät. Tëëkɛ mi go̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ, mi cɔal i̱ payout account. Payout account bɛ dhil te wecɛ da̱a̱n ɛ ti thi̱n. Bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi tɔt kɛ kui̱ payout account gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö deri set up ni kä ruaat gua̱a̱th da̱a̱n ti thi̱n. Bɛ la requirement nikɛ. Ji̱n jiɛni wër gua̱a̱th ɛmɔ kä thuradu. Tuany thuradu gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ciɛ tuany tëë mi go̱r ɣöö bi la lät gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ wër kä mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ setting and privacy. Tuanyä. Setting and privacy go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi wee piny. Sorry, before kɛn wee ti duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Wër kä mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ setting. Tuany setting, mi ciɛ tuany, bɛ inaŋ kä another part, you know. Ɛn part ɛmɔ, ɛ part da̱a̱n deri, ŋa̱t deri ɔ ji̱k thi̱n. Ci kɛ tämɛ, dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ type, dee lar ɔ payout account, I don't know, 'cause yuɔth ni computer. Okay. Ala payout account bɛ nyuɔthi, gua̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ deri nyuŋ diaal deri kɛ ji̱k thi̱n gua̱th mɔni. Bɛ nyuɔth yɛ math, you know, wait a minute. Payout account jɛn ɛ gua̱a̱th mɛni. Jɛn ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɔ bi tuany. Ɛ kä ji̱ gua̱a̱th mɔ bi wä jek piny. Mi ci setting ji̱ tuany. Bi payout account bi tuany. Ɛ mi ci tuany tëë kä ti bɛ nuŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Okay? Ti go̱rɛ ɔ bi ŋa̱c. Ci nɛ mɛn tämɛ. Ɛ jɛn ala payout account duŋ kä dɛn ɛmɛ. But kä ji̱ go̱rɛ jɛn ɔ bi set up. Dɔ̱ŋ mi ca jɛ allow. Bi kä nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä nyiŋ kuɔ. Mi ka̱n allow and then bi jiɛn bi wee kä setting. Setting gua̱th ɛmɛ tëë ti bi nɛn. Gua̱a̱th ɛmɛni, mi ci ben kä setting gua̱a̱th ɛmɛ, tëë ti bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä kɛ nyuɔ̱th i̱ math. Nɛmɛ tax, kä nɛmɛ jɛn payout account. So ti diaal ti go̱r jɛn ɔ bikɛ set up. Mi kui̱ci jɛ dhin bi raan bi cɔl. Kä cu jɛ go̱r ɔ bi tekɛ wec mi bi select kä kui̱ci. But very important thing mi go̱r bi keep in mind. Go̱r ɛn ɔ ji̱n bi dhil tekɛ tax information wecɛ da̱a̱n a ti thi̱n. La tax information gua̱a̱th ɛmɛ kɛn in kɔn in kua ji̱ lɛ luäk. Mi cɛ lɛl tax ɛn la tax form. Mi thilɛ ji̱ tax kä Facebook, cikɛ ni a nhɔk, cikɛ nun, cikɛ na monetize. Ɛ kɛn a lo̱k. So go̱r jɛn ɔ bi ŋu lɛl, bi wee kä tax gua̱a̱th ɛmɔ, bi duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri na, deri kɛ, I mean, wee dan deri yio̱w deri kɛ ji̱ kɛ jɛ bi lɛl. So go̱r jɛn ɔ bi tax form gua̱a̱th ɛmɔ bi lɛli, bi go̱r ɔ bi fill. So nɛmɛ, dee a la jɛn dan go̱r dee nyuak a yɛ kɛl, go̱r ɔ ɛn ɣöö ji̱n wer, kä ɣöö bi nɛmɛ bi guic, ɛn cu jɛ pär wec bän ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Ɛn bia te mal banɛ jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.